Ngéda i nwéhél. Base i sôkbôk i niiga man mee le a nlama yônôs i yom i mpémél i nyo wéé. Hilôlômbi a bi gwés mut, jon a bi hek nye. Jon i yé longe le u bôn bé iloole u bôn ndi u yônôs bé. Mut a nla bé yônôs i yom a mbôn le i kola inyuule a ta bé Hilôlômbi. Jon u nok le pot ni boñ mam ma i maa. I mut a ngwés yi Hilôlômbi a nyi le a nla pam Hilôlômbi bebee. Jon i mut a nhoñol le a nla yônôs i yom a mbôn le pénda a ba bé, i mut nu a ngwés le bôt ba bégés nye, ndi ki a yé ndigi hégél i Hilôlômbi. Base i sôkbôk i niiga man mee le a nlama bat Hilôlômbi nwéhél ni mut wé libôk. I jam lini li bé bôña i ngand ngwo. I nwaa bôt ba kôba ba nje. Bôt ba kôba ba bé yoñ ndak le i bôdôl i kel ini, i pam i ngand ngwo i nlo i nwii u nlo. Hilôlômbi a hôla bo le ba jôp ha bañ ni njel béba. Libat Hilôlômbi nwéhél ni mut woñ libô li mboñ we le u ba mut suhulnyuu, mut a nyi le a nlama kééne bôt i ntel wéé. Libat nwéhél li mboñ man mee le a nyi le ndigi Hilôlômbi nyen a yé mpubi. Bôt ba kôba ba bé bat Hilôlômbi nwéhél ni mut wap libôk inyule ba bé yi le mut a nla ba peles, hala a mboñ nye le a ba bañ ngôk i ke bisu. Ngéda i nwéhél i bé boñ bôt ba kôba le ba kônde gwés Hilôlômbi inyule biloñge bi mam a mbôñôl bo. Ngéda nwéhél i bé boñ bôt ba kôba le ba niñ loñge niñ inyule ba bé nigbene i tôl Hilôlômbi nu a bi hek bo.